El poder de hablar con Dios cada mañana antes de empezar cualquier actividad reside en que establece el orden correcto en nuestras prioridades. Cuando comenzamos el día en conversación con el Padre, estamos declarando que Él es lo primero, que sin su guía no queremos dar ni un solo paso. La palabra nos enseña en Proverbios capítulo 3, versículo 6, «Reconócelo en todos tus caminos, y Él enderezará tus veredas». Este reconocimiento empieza justo al abrir los ojos, cuando todavía el silencio de la mañana nos permite escuchar su voz con claridad. Muchas veces nos lanzamos al día como si fuéramos autosuficientes, como si nuestras fuerzas fueran suficientes, y terminamos agotados, frustrados, vacíos. Pero cuando dedicamos esos primeros minutos a buscar el rostro de Dios, algo sobrenatural sucede. Él ordena nuestros pasos, clarifica nuestros pensamientos, fortalece nuestro espíritu. No se trata de una fórmula mágica, se trata de una relación viva con aquel que nos conoce mejor que nosotros mismos. Jesús mismo nos dio el ejemplo perfecto cuando se levantaba muy de madrugada para orar, como leemos en Marcos capítulo 1, versículo 35. Si el Hijo de Dios necesitaba ese tiempo de comunión con el Padre, ¿cuánto más nosotros? Tu corazón necesita este encuentro porque fue diseñado para la comunión con Dios. Y cuando falta ese diálogo matutino, algo esencial queda incompleto en tu día. Padre Celestial, en este amanecer venimos a ti con corazones sedientos de tu presencia. Reconocemos que sin ti no podemos hacer nada, que cada respiración es un regalo de tu misericordia. Gracias por permitirnos despertar en este nuevo día, por darnos una oportunidad más de buscarte, de conocerte, de amarte. Señor, confesamos que muchas veces hemos empezado nuestros días sin hablarte, corriendo hacia nuestras ocupaciones sin detenernos a escuchar tu voz. Perdónanos por esas mañanas en que te dejamos en segundo plano, por esos momentos en que creímos que podíamos solos. Hoy venimos con humildad, reconociendo que nuestro corazón necesita urgentemente este encuentro contigo. Tú eres el pan de vida, el agua viva, el aire que necesitamos para existir espiritualmente. Sin esta comunión matutina, caminamos como ciegos en un mundo lleno de obstáculos. Señor Jesús, tú que te levantabas de madrugada para orar, enséñanos ese mismo deseo ardiente de buscar al Padre. Que nuestro primer pensamiento al despertar sea para ti, que nuestras primeras palabras sean de adoración, que nuestro primer impulso sea postrarnos en tu presencia. Queremos que este día sea diferente, que cada hora esté marcada por tu guía, que cada decisión sea tomada bajo tu dirección. Padre, hay tantas voces que quieren captar nuestra atención desde que abrimos los ojos. Las noticias alarmantes, las redes sociales llenas de comparaciones, los mensajes urgentes del trabajo, las preocupaciones financieras. Pero hoy decidimos que la primera voz que escucharemos será la tuya. Habla, Señor, que tus siervos escuchan. Queremos oír tu palabra de ánimo, tu consejo sabio, tu corrección amorosa cuando sea necesaria. Dios Todopoderoso, bendice este momento de oración. Que no sea simplemente un ritual religioso, sino un encuentro genuino entre tú y nosotros. Rompe las barreras que el enemigo ha puesto para distraernos de esta comunión. Quita de nosotros la pereza espiritual que nos hace posponer estos momentos contigo. Aviva en nuestro interior el hambre y la sed de tu presencia. Que anhelemos estar contigo más que cualquier otra cosa en este mundo. Señor, sabemos que tú nos esperas cada mañana con brazos abiertos, que anhelas este tiempo con nosotros tanto o más que nosotros contigo. Perdona nuestra frialdad, nuestra tibieza,
nuestra falta de pasión por las cosas espirituales. Enciende nuevamente el fuego del primer amor en nuestros corazones. Que este día sea el comienzo de una nueva temporada de intimidad profunda contigo. Padre, te pedimos que bendigas cada persona que en este momento está buscando tu rostro. Toca sus corazones de manera especial. Algunos han despertado con angustia, con miedo al futuro, con dolor por situaciones que no comprenden. Que tu paz, que sobrepasa todo entendimiento, llene sus mentes y corazones. Otros han abierto los ojos con una carga de responsabilidades tan pesada que no saben cómo enfrentarla. Recuérdales tu promesa. Vengan a mí todos los que están cansados y cargados, y yo les daré descanso. Que en este encuentro matutino encuentren el alivio que sus almas necesitan. Hay quienes están luchando con la soledad, sintiéndose abandonados, incomprendidos. Revélales que tú nunca los has dejado, que incluso cuando todos se alejen, tú permaneces fiel. Tu presencia es compañía perfecta, tu amor es abrazo sanador. Señor, en este día te pedimos dirección clara para cada paso que demos. Que no avancemos en nuestras propias fuerzas, ni según nuestra limitada comprensión. Guíanos por sendas de justicia, por amor de tu nombre. Cierra las puertas que no debemos atravesar y abre aquellas que nos llevan a tu perfecta voluntad. Danos discernimiento para reconocer tu voz entre todas las voces que nos rodean. Que tu Espíritu Santo sea nuestro consejero constante, nuestro maestro paciente, nuestro consolador en momentos difíciles. Padre, te pedimos que ordenes nuestras conversaciones de hoy, que nuestras palabras sean de edificación, de ánimo, de verdad dicha en amor. Guarda nuestra lengua de la murmuración, del chisme, de la crítica destructiva. Que hablemos bendición sobre otros, que seamos instrumentos de tu gracia en cada diálogo. Dios de provisión, te entregamos nuestras necesidades materiales de este día. Tú que alimentas a las aves del cielo y vistes los lirios del campo, cuida de nosotros que somos mucho más valiosos. Provee el pan de cada día, no solo el alimento físico, sino también el espiritual. Que tu palabra sea nuestro sustento diario, más importante que la comida. Bendice el trabajo de nuestras manos. Que en todo lo que hagamos, lo hagamos como para ti y no para los hombres. Da favor sobrenatural en nuestros empleos, en nuestros negocios, en nuestros estudios. Abre puertas de oportunidad que ningún hombre pueda cerrar. Donde hay escasez, envía abundancia. Donde hay deudas, provee estrategias para salir de ellas. Enséñanos a administrar sabiamente todo lo que pones en nuestras manos, reconociendo que somos mayordomos de tus bendiciones. Padre Celestial, te pedimos protección divina para este día. Cúbrenos con tu sangre preciosa, rodéanos con tu escudo de salvación. Que ninguna arma forjada contra nosotros prospere. Que toda lengua que se levante en juicio sea condenada. Protege nuestro cuerpo, nuestra mente, nuestro espíritu. Guarda nuestros pasos de accidentes, de peligros visibles e invisibles. Pon ángeles alrededor de nosotros y de nuestras familias. Que tu presencia sea muralla de fuego que nos defienda de todo mal. Señor, protege también nuestros hogares. Que sean refugios de paz en medio de un mundo turbulento. Bendice a nuestros esposos, esposas, hijos, padres, hermanos. Que cada miembro de nuestra familia experimente tu amor y cuidado. Sana las relaciones rotas, restaura la comunicación perdida, renueva el amor donde se ha enfriado. Dios Todopoderoso, te pedimos que bendigas nuestra salud en este día. Toca cada órgano, cada sistema de nuestro cuerpo con tu poder sanador. Donde hay enfermedad, declara sanidad. Donde hay dolor, envía alivio. Donde hay debilidad, infunde fortaleza. Tú eres Jehová Rafa, el Dios que sana, y confiamos en tu poder restaurador.
Bendice especialmente a quienes están enfrentando diagnósticos difíciles, tratamientos dolorosos, batallas contra enfermedades crónicas. Que sientan tu presencia consoladora en cada momento. Da sabiduría a los médicos que los atienden, efectividad a los medicamentos que toman, pero sobre todo, recuérdales que tú tienes la última palabra sobre su salud. Señor, también te pedimos salud emocional y mental. Sana las heridas del alma, los traumas del pasado, las cicatrices invisibles que duelen tanto. Padre, te pedimos que llenes este día de gozo. No el gozo superficial que depende de las circunstancias, sino el gozo profundo que viene de saber que somos tuyos. Que nuestro corazón se alegre en ti independientemente de lo que suceda a nuestro alrededor. Enséñanos a encontrar motivos de gratitud en medio de las pruebas, a ver tus bendiciones incluso en los momentos difíciles. Que podamos decir con el profeta Habacuc: aunque la higuera no florezca, ni en las vides haya frutos, aunque falte el producto del olivo, y los labrados no den mantenimiento, y las ovejas sean quitadas de la majada, y no haya vacas en los corrales, con todo, yo me alegraré en el Señor, y me gozaré en el Dios de mi salvación. Que nuestro gozo sea completo en ti, que seamos testimonio viviente de que la verdadera felicidad no depende de las cosas externas, sino de la relación contigo. Señor Jesús, te pedimos que aumentes nuestra fe en este día, que creamos más, que confiemos más, que esperemos más de ti. Donde hay dudas, trae certeza. Donde hay incredulidad, planta semillas de fe. Ayúdanos a creer en tus promesas, incluso cuando las circunstancias digan lo contrario. Que nuestra fe no se base en lo que vemos, sino en lo que tú has declarado en tu palabra. Fortalece a quienes están pasando por el valle de sombra de muerte, a quienes sienten que su fe está siendo probada hasta el límite. Recuérdales que tú eres fiel, que nunca has fallado, que siempre cumples lo que prometes. Que puedan decir como Job: aunque él me mate, en él esperaré. Padre, danos fe para los milagros, para las imposibilidades, para lo que humanamente no tiene solución. Dios de amor, te pedimos que derrames tu amor en nuestros corazones de manera renovada. Que amemos como tú amas, sin condiciones, sin límites, sin reservas. Enséñanos a amar a nuestros enemigos, a bendecir a quienes nos maldicen, a orar por quienes nos persiguen. Que nuestro amor no sea solo de palabras, sino de hecho y en verdad. Padre, hay personas en nuestras vidas con quienes es difícil convivir, que nos han herido profundamente, que nos han traicionado. Danos la gracia de perdonar como tú nos has perdonado. Rompe las cadenas del resentimiento, de la amargura, del rencor. Libéranos de la prisión del odio que solo nos hace daño a nosotros mismos. Que podamos ver a cada persona con tus ojos, reconociendo que todos somos creación tuya, todos necesitamos gracia. Padre Celestial, te pedimos sabiduría para este día, que tomemos decisiones sabias, que actuemos con prudencia, que hablemos con discernimiento. La Biblia nos dice que si alguno tiene falta de sabiduría, la pida a ti, que das a todos, abundantemente y sin reproche. Hoy te pedimos esa sabiduría celestial que es primeramente pura, después pacífica, amable, benigna, llena de misericordia y de buenos frutos, sin incertidumbre ni hipocresía. Danos entendimiento para comprender situaciones complejas, para ver más allá de lo obvio, para discernir las intenciones de los corazones. Que no nos dejemos engañar por apariencias, que no caigamos en trampas del enemigo. Ilumina nuestro entendimiento, abre nuestros ojos espirituales, afina nuestros oídos para escuchar tu voz. Que cada decisión que tomemos hoy esté alineada con tu voluntad perfecta. Señor,
te pedimos que bendigas nuestro trabajo y nuestras actividades de este día, que todo lo que emprendamos prospere, porque tú vas delante de nosotros. Da creatividad a quienes necesitan ideas nuevas, concentración a quienes deben estudiar, fuerza a quienes realizan labores físicas. Que seamos excelentes en todo lo que hagamos, no para nuestra gloria, sino para la tuya. Que nuestro testimonio en el trabajo sea luz que brilla en medio de la oscuridad. Bendice a nuestros jefes, compañeros, empleados, que haya armonía en nuestros lugares de trabajo, que seamos instrumentos de paz donde hay conflicto. Padre, también te pedimos por quienes están buscando empleo. Abre puertas de oportunidad, conecta a las personas correctas, da favor ante quienes toman decisiones. Que nadie termine este día sin esperanza de provisión. Dios Todopoderoso, te pedimos que guardes nuestra mente de pensamientos negativos, de imaginaciones destructivas, de fortalezas mentales que nos mantienen cautivos. Derribamos todo argumento y toda altivez que se levanta contra el conocimiento de Dios y llevamos cautivo todo pensamiento a la obediencia de Cristo. Que nuestros pensamientos sean puros, nobles, justos, amables, de buen nombre. Donde el enemigo ha plantado mentiras, planta tú la verdad de tu palabra. Donde hay confusión mental, trae claridad. Donde hay obsesiones, trae libertad. Señor, libera a quienes luchan con depresión, ansiedad, ataques de pánico, pensamientos suicidas. Que sientan tu amor abrazándolos, tu paz guardando sus mentes. Recuérdales que son valiosos, que tienen propósito, que su vida importa, que ninguno se rinda en la batalla, que todos encuentren razones para seguir adelante. Padre, te pedimos que bendigas nuestras finanzas en este día. Rompe toda maldición de pobreza, de escasez, de falta. Declara bendición sobre nuestras entradas, sobre nuestros egresos, sobre todo lo que poseemos. Enséñanos a ser buenos administradores de los recursos que nos confías. Que seamos fieles en los diezmos, generosos en las ofrendas, solidarios con los necesitados. Abre las ventanas de los cielos y derrama bendición hasta que sobreabunde. Reprende al devorador por nosotros, que no haya fuga en nuestras finanzas, que el dinero alcance para todo lo necesario y sobre para bendecir a otros. Padre, te pedimos liberación de las deudas. Da estrategias sobrenaturales para salir del endeudamiento. Provee de maneras inesperadas, sorpréndenos con tu generosidad, que experimentemos que tú eres Jehová Jireh, nuestro proveedor fiel. Señor Jesús, te pedimos que bendigas nuestros sueños y proyectos, aquello que has puesto en nuestro corazón, aquello para lo cual nos has llamado, que se cumpla en tu tiempo perfecto. Remueve los obstáculos que impiden el avance, abre caminos donde parece no haberlos. Da perseverancia para no rendirnos cuando las cosas se ponen difíciles, paciencia para esperar tu tiempo, fe para creer que lo que prometiste se cumplirá. Padre, alinea nuestros sueños con tus propósitos. Si hay algo que estamos persiguiendo que no viene de ti, muéstranos para que podamos soltar. Pero si es tu voluntad, danos la convicción de seguir adelante, sin importar cuánto tiempo tome. Que nuestros proyectos glorifiquen tu nombre, que beneficien a otros, que extiendan tu reino en la tierra. Dios de paz, te pedimos que guardes nuestras emociones en este día. Que no seamos movidos por sentimientos pasajeros, que no tomemos decisiones importantes basados en estados de ánimo temporales. Ayúdanos a caminar en el espíritu y no en la carne. Donde hay enojo, trae mansedumbre. Donde hay tristeza, trae consuelo. Donde hay miedo, trae valentía. Que nuestras emociones estén sujetas a tu palabra y no al revés. Señor, sana las heridas emocionales del pasado que siguen afectando nuestro presente.
Libera a quienes cargan con traumas de la infancia, con abusos sufridos, con rechazos que marcaron su vida. Que tu amor perfecto eche fuera todo temor. Que experimenten sanidad interior profunda, que puedan cerrar capítulos dolorosos y comenzar páginas nuevas llenas de esperanza. Padre Celestial, te pedimos que nos uses como instrumentos de bendición para otros en este día. Que seamos luz en medio de la oscuridad, sal que da sabor a un mundo insípido. Úsanos para consolar al afligido, para animar al desanimado, para ayudar al necesitado. Que nuestras palabras sean bálsamo sanador para corazones heridos, que nuestras acciones reflejen tu amor incondicional. Señor, ponle en nuestro camino a las personas que necesitan un encuentro contigo. Danos sensibilidad para reconocer esas oportunidades divinas, valentía para hablar de ti, sabiduría para hacerlo de la manera correcta. Que seamos testigos efectivos de tu gracia, que nuestra vida predique más fuerte que nuestras palabras. Que al final de este día alguien esté más cerca del cielo porque nos cruzamos en su camino. Señor, te pedimos que bendigas a nuestros pastores y líderes espirituales. Da sabiduría a quienes guían tu rebaño, unción fresca a quienes predican tu palabra, amor genuino a quienes cuidan de las ovejas. Protégelos de los ataques del enemigo, de las críticas destructivas, del desánimo que a veces quiere invadirlos. Que sus familias sean bendecidas, que tengan tiempo de descanso, que no se agoten en el servicio. Levanta más obreros para tu viña, llama a quienes has apartado para el ministerio, que tu iglesia sea fuerte, unida, poderosa, que seamos un cuerpo que funciona en armonía, donde cada miembro cumple su función, remueve divisiones, sana heridas entre hermanos, restaura relaciones rotas. Que el mundo nos reconozca como tus discípulos por el amor que nos tenemos unos a otros. Padre, te pedimos por nuestros hijos en este día, cúbrelos con tu manto de protección donde quiera que vayan. Guarda sus pasos en la escuela, en la calle, en sus actividades. Rodéalos de amistades sanas, aléjalos de malas influencias. Que crezcan en sabiduría y en estatura y en gracia para contigo y para con los hombres. Dales corazones sensibles a tu voz, mentes abiertas a tu palabra, espíritus dispuestos a obedecerte. Señor, protege su inocencia en un mundo que quiere robarla demasiado pronto. Guarda sus ojos de contenidos dañinos, sus oídos de mensajes destructivos, sus mentes de ideologías contrarias a tu verdad. Da sabiduría a nosotros como padres para criarlos en tu camino, para ser ejemplo que ellos quieran seguir. Que nuestros hogares sean lugares donde tú eres honrado, donde tu presencia habita. Dios Todopoderoso, te pedimos por los matrimonios. Fortalece la unión entre esposos y esposas. Donde el amor se ha enfriado, enciende nuevamente la llama. Donde hay conflictos constantes, trae paz y entendimiento. Donde la comunicación se ha roto, restaura el diálogo amoroso. Que los matrimonios reflejen la relación entre Cristo y su iglesia. Padre, protege los matrimonios de la infidelidad, de las tentaciones, de las distracciones que quieren destruir lo que tú has unido. Da fidelidad inquebrantable, compromiso renovado, amor que permanece en las buenas y en las malas. Bendice la intimidad entre los esposos, que sea fuente de gozo y conexión profunda. Sana los matrimonios que están al borde del divorcio, que parecen no tener solución. Tú eres Dios de milagros, tú puedes restaurar lo que parece perdido. Señor Jesús, te pedimos por quienes están solos, por los viudos y viudas, por quienes han perdido a sus seres queridos. Consuélalos en su dolor, acompáñalos en su soledad. Sé tú su compañía perfecta.
que sientan tu presencia cercana, que experimenten que tú eres padre de huérfanos y defensor de viudas. Rodéalos de personas que los amen, de una comunidad que los cuide, de amigos verdaderos que estén en los momentos difíciles. Padre, también te pedimos por quienes están solteros y desean encontrar pareja. Prepara sus corazones primero, moldea su carácter, muéstrales que necesitan trabajar en sí mismos. Y en tu tiempo perfecto, trae a la persona correcta, alguien que los complemente, que camine en tu camino, que los ayude a ser mejor versión de sí mismos. Padre Celestial, te pedimos por los ancianos, que sus últimos años sean bendecidos, que tengan salud en la medida de lo posible, que sean cuidados con amor y respeto. Da paciencia a quienes los cuidan, que los traten con la dignidad que merecen. Que no se sientan una carga, sino un tesoro de sabiduría y experiencia. Señor, bendice su memoria, que puedan recordar los momentos hermosos, las bendiciones recibidas, tu fidelidad a lo largo de los años. Prepara sus corazones para la eternidad, que tengan paz sobre lo que viene después, que sepan con certeza que el cielo es su hogar. Te pedimos también por quienes están en asilos o lejos de sus familias, que no se sientan abandonados, que experimenten tu amor de maneras tangibles. Dios de justicia, te pedimos por quienes sufren injusticia en este día, por los oprimidos, los maltratados, los abusados, los explotados. Levántate en su defensa, sé tú su abogado, pelea sus batallas. Que vean tu intervención poderosa en sus situaciones. Trae justicia donde hay corrupción, verdad donde hay mentiras, libertad donde hay esclavitud. Señor, te pedimos especialmente por las víctimas de violencia doméstica. Dales valentía para buscar ayuda, sabiduría para salir de situaciones peligrosas, provisión para comenzar de nuevo. Pon en su camino personas que los ayuden, que crean su historia, que los apoyen en el proceso. Sana las heridas físicas y emocionales, restaura su autoestima, devuélveles la esperanza de una vida mejor. Señor, te pedimos por quienes luchan con adicciones, por los que están atados al alcohol, a las drogas, al juego, a la pornografía, a cualquier cosa que los esclaviza. Rompe esas cadenas con tu poder libertador, que experimenten que donde está el Espíritu del Señor, allí hay libertad. Da fortaleza para resistir las tentaciones, para decir no cuando todo en ellos quiere decir sí. Rodéalos de personas que los apoyen en su recuperación, de grupos de ayuda donde encuentren comprensión. Padre, restaura lo que las adicciones han destruido. Relaciones rotas, trabajos perdidos, salud deteriorada, dignidad robada, que vean que en ti hay esperanza, que nunca es demasiado tarde para comenzar de nuevo, que puedan decir algún día, yo era adicto, pero Dios me liberó. Padre Celestial, te pedimos por los enfermos, por quienes están en hospitales, en camas de dolor, luchando contra enfermedades que amenazan sus vidas. Toca sus cuerpos con tu poder sanador, que experimenten milagros médicamente inexplicables. Da paz a sus corazones en medio de la incertidumbre, esperanza cuando los diagnósticos son desalentadores. Bendice a los médicos y enfermeras que los atienden. Da sabiduría para los tratamientos correctos. Señor, te pedimos especialmente por quienes luchan contra el cáncer. Que los tratamientos sean efectivos, que los efectos secundarios sean mínimos, que haya sanidad completa. Por quienes enfrentan cirugías hoy, que todo salga bien, que las manos de los cirujanos sean guiadas por ti. Por quienes reciben resultados de exámenes, que las noticias sean buenas.
Dios Todopoderoso, te pedimos por quienes están desempleados, por las familias que no saben cómo van a pagar las cuentas este mes, que no tienen dinero para la comida, que están al borde de perder sus casas. Provee de maneras sobrenaturales, abre puertas de empleo, da favor ante empleadores. Que encuentren trabajos dignos, bien remunerados, donde puedan usar sus talentos. Mientras tanto, suple sus necesidades básicas, que no les falte el pan de cada día. Señor, te pedimos también por los emprendedores, por quienes están comenzando negocios. Da creatividad, conexiones correctas, clientes fieles, que sus negocios prosperen, que sean bendición para otros, que generen empleos. Protege de la quiebra, de las pérdidas, de las malas decisiones. Que experimenten que tú eres socio mayoritario en todo lo que emprenden. Señor Jesús, te pedimos por los misioneros alrededor del mundo, por quienes han dejado comodidades para llevar el Evangelio a lugares difíciles. Protégelos de peligros, de enfermedades tropicales, de persecución. Provee sus necesidades, que no les falte sostén económico. Da fruto abundante a su trabajo, que vean almas salvadas, iglesias plantadas, vidas transformadas. Bendice sus familias, especialmente sus hijos que crecen en culturas diferentes. Que no se sientan solos, que sepan que hay quienes oran por ellos diariamente. Señor, levanta más misioneros, llama a quienes has apartado para ir. Que tu iglesia sea misionera, que no nos conformemos con estar cómodos mientras millones no han escuchado tu nombre. Danos corazón por los perdidos, pasión por las almas, urgencia por el tiempo que se acaba. Padre, te pedimos por nuestros países, por los gobernantes que tomen decisiones sabias que beneficien al pueblo. Da justicia en los sistemas judiciales, honestidad en los gobiernos, compasión en las políticas públicas. Donde hay corrupción, expónla y erradícala. Donde hay injusticia, trae reforma. Donde hay división, trae unidad. Señor, te pedimos paz para las naciones en guerra. Detén la violencia, silencia las armas, trae diálogo donde hay conflicto. Por los refugiados que han perdido todo, provee refugio, alimento, esperanza. Por los niños que crecen en zonas de guerra, protege su inocencia, guarda sus vidas. Que los líderes mundiales busquen la paz y no sus propios intereses. Que haya justicia para los débiles, voz para los que no la tienen. Señor, te pedimos por los jóvenes y adolescentes. Guárdalos de las tentaciones propias de su edad, de las presiones de sus compañeros, de las influencias negativas de las redes sociales. Que tengan identidad firme en ti, que sepan quiénes son en Cristo. Protégelos de las drogas, del alcohol, de la promiscuidad sexual, de la pornografía que destruye mentes jóvenes. Que tomen decisiones sabias sobre su futuro, sobre sus estudios, sobre sus relaciones. Señor, levanta una generación de jóvenes radicales para ti, que no se avergüencen del Evangelio, que sean luz en sus escuelas, en sus universidades, que sean la respuesta a las oraciones de sus padres y abuelos. Úsalos poderosamente en estos últimos tiempos, que hagan cosas mayores que las generaciones anteriores. Padre Celestial, te pedimos por quienes están en prisiones, por los que están pagando por sus errores, que encuentren arrepentimiento genuino y transformación verdadera, que conozcan tu perdón, que experimenten tu amor incondicional. Úsalos como misioneros dentro de las cárceles, que compartan tu evangelio con otros presos. Prepáralos para cuando salgan, que tengan oportunidades de reintegrarse a la sociedad. Protege a sus familias que sufren afuera, especialmente a los hijos que crecen sin sus padres. Señor, te pedimos también por quienes están injustamente encarcelados. Que la verdad salga a la luz, que haya justicia, que sean liberados.
por los sistemas penitenciarios, que sean lugares de rehabilitación verdadera y no solo de castigo, que haya programas de educación, de capacitación, de restauración. Dios Todopoderoso, te pedimos por los maestros y educadores, dales paciencia infinita, amor por sus estudiantes, pasión por enseñar. Que no solo impartan conocimiento, sino que también moldeen caracteres, que sean mentores e inspiración. Protégelos del agotamiento, del desánimo, de la falta de reconocimiento. Bendice económicamente su trabajo, que es tan valioso. Señor, te pedimos también por los estudiantes, que aprendan con facilidad, que retengan lo enseñado, que desarrollen su máximo potencial. Por quienes tienen dificultades de aprendizaje, da estrategias especiales, paciencia de sus maestros, apoyo de sus familias. Por quienes están en época de exámenes, da memoria clara, concentración, paz. Que los resultados sean buenos, que se abran puertas de oportunidad para su futuro. Señor Jesús, te pedimos por los médicos y profesionales de la salud. Dales sabiduría para diagnosticar correctamente, habilidad en sus manos, compasión en su trato, que vean a cada paciente como un ser humano valioso y no solo como un caso más. Protégelos de contagios, de demandas injustas, del agotamiento físico y emocional. Bendice sus familias, que a menudo los ven poco porque están salvando vidas. Señor, te pedimos también por quienes investigan curas para enfermedades. Da revelación científica, descubrimientos que alivien el sufrimiento humano. Por quienes trabajan en salud mental, que puedan ayudar efectivamente a tantos que luchan con depresión, ansiedad, traumas, que haya más recursos para la salud mental, menos estigma, más comprensión. Padre, te pedimos por los medios de comunicación, que haya verdad en las noticias, integridad en el periodismo, responsabilidad en lo que se publica. Protege a las personas de las noticias falsas, de la manipulación, de las agendas ocultas. Levanta comunicadores cristianos que lleven tu luz a los medios, que sean voz profética en sus plataformas. Señor, te pedimos también por las redes sociales, que sean usadas para bien y no para mal, para edificar y no para destruir. Protege a los jóvenes de los peligros del Internet, del cyberbullying, de los depredadores en línea. Ayúdanos a usar la tecnología sabiamente, a no ser esclavos de nuestros teléfonos, a mantener relaciones reales en un mundo cada vez más virtual. Dios de paz, te pedimos que nos prepares para tu regreso. Que vivamos cada día como si fuera el último, que tengamos nuestras lámparas llenas de aceite, que estemos velando y orando. Que no nos sorprenda ese día como ladrón en la noche. Ayúdanos a estar listos, con nuestras cuentas saldadas con Dios y con los hombres, con nuestros corazones puros, con nuestro testimonio limpio. Señor, que tengamos urgencia por las almas perdidas, sabiendo que el tiempo se acaba, que no desperdiciemos oportunidades de hablar de ti, de invitar a otros a tu reino, que cuando vengas nos encuentres haciendo tu voluntad, sirviendo fielmente, amando sinceramente, que podamos escuchar: bien, buen siervo y fiel, entra en el gozo de tu Señor. Señor, te pedimos que este día sea diferente para cada persona que ha orado con nosotros, que experimenten tu presencia de manera tangible, que vean respuestas a sus oraciones, que testimonien de tu fidelidad, que no terminen este día igual que lo empezaron, sino transformados por este encuentro contigo. Padre, recibe toda la gloria, todo el honor, toda la alabanza. No a nosotros, sino a tu nombre sea dada la gloria. Que cada bendición que recibamos nos lleve a adorarte más, a servirte mejor, a amarte profundamente. Gracias por escucharnos, por estar cerca, por nunca abandonarnos. Gracias porque eres Dios bueno, fiel, misericordioso.
Gracias porque tus misericordias son nuevas cada mañana, porque tu fidelidad es grande. Que todo lo que hagamos hoy sea para tu gloria. En el nombre poderoso de Jesús, oramos. Padre Celestial, te pedimos que bendigas nuestras palabras en este día. Que de nuestra boca salga únicamente lo que edifica, lo que da gracia a los oyentes. Que nuestras conversaciones sean sazonadas con sal, que nuestras palabras sean medicina para el alma herida. Ayúdanos a controlar nuestra lengua, ese miembro pequeño pero poderoso que puede bendecir o maldecir. Que hablemos bendición sobre nuestras familias, sobre nuestros trabajos, sobre nuestras circunstancias. Que declaremos tu palabra sobre cada situación. Que profeticemos vida donde hay muerte. Señor, cierra nuestra boca para la queja, para la murmuración, para las palabras negativas. Que seamos personas que levantan y no que destruyen con lo que decimos. Que nuestro testimonio verbal sea coherente con nuestra vida. Que prediquemos con el ejemplo antes que con palabras. Dios Todopoderoso, te pedimos que bendigas cada paso que demos en este día. Que nuestros pies sean hermosos sobre los montes, anunciando buenas nuevas. Que caminemos en justicia, en integridad, en santidad. Guarda nuestros pasos de caminos torcidos, de atajos que parecen convenientes, pero que alejan de ti. Que andemos en la luz como tú estás en la luz. Señor, te pedimos también que bendigas nuestras manos, que todo lo que toquemos prospere, que nuestras manos sean instrumentos de bendición. Que trabajemos con excelencia, que sirvamos con amor, que demos con generosidad. Limpia nuestras manos de toda obra mala, de todo lo que no te agrada, que podamos levantar manos santas en oración, sin ira ni contienda. Señor Jesús, te pedimos que bendigas nuestros ojos, que veamos con tus ojos, que miremos a las personas como tú las miras. Que nuestros ojos sean lámparas del cuerpo llenas de luz. Guárdalos de mirar vanidad, de fijarse en lo que no conviene. Que veamos las necesidades a nuestro alrededor, que no pasemos de largo ante el dolor ajeno, que nuestros ojos se llenen de lágrimas por lo que hace llorar tu corazón. Señor, también te pedimos que bendigas nuestros oídos, que escuchemos tu voz sobre todas las demás voces, que seamos prontos para oír y tardos para hablar. Que nuestros oídos sean sensibles al clamor del necesitado, al consejo del sabio, a la corrección amorosa. Cierra nuestros oídos al chisme, a la calumnia, a las palabras destructivas. Padre, te pedimos que bendigas nuestra memoria, que recordemos lo que es importante y olvidemos lo que nos hace daño, que no olvidemos tus beneficios, tu fidelidad, tus promesas cumplidas. Cuando vengan dudas, que recordemos los testimonios pasados de tu poder. Cuando llegue el desánimo, que recordemos las victorias anteriores. Señor, ayúdanos también a olvidar las ofensas recibidas, los errores cometidos, los fracasos del pasado. Que no quedemos atrapados en lo que fue, sino que avancemos hacia lo que será. Borra de nuestra memoria los recuerdos traumáticos que nos paralizan, las imágenes que nos atormentan, que podamos decir como Pablo: olvidando lo que queda atrás y extendiéndome a lo que está delante, prosigo a la meta. Dios de amor, te pedimos que bendigas nuestra capacidad de amar, que amemos con tu amor, que es paciente, bondadoso, que no tiene envidia, que no es jactancioso, que no se envanece, que nuestro amor sea genuino, sin hipocresía, sin segundas intenciones. Ayúdanos a amar en los días difíciles, cuando la otra persona no es amable, cuando nos cuesta trabajo, que amemos no porque la otra persona lo merece, sino porque tú nos has amado primero. Señor, enséñanos a recibir amor también. Hay quienes tienen dificultad para creer que son amados, que son valiosos.
Rompe esas barreras, sana esas heridas que impiden recibir amor, que experimentemos tu amor incondicional que echa fuera todo temor. Señor, te pedimos que bendigas nuestra paciencia en este día, que no nos desesperemos cuando las cosas no salen como esperamos, que no nos frustremos cuando los demás van más lento de lo que quisiéramos. Danos paciencia en el tráfico, en las filas, en las esperas. Que entendamos que tú también tienes paciencia con nosotros, que nos soportas cuando fallamos una y otra vez. Padre, te pedimos también que bendigas nuestra perseverancia. Que no nos rindamos a mitad de camino, que no tiremos la toalla cuando viene la dificultad, que tengamos la determinación de seguir adelante, incluso cuando todo dice que paremos. Que corramos con paciencia la carrera que tenemos por delante, puestos los ojos en Jesús, el autor y consumador de la fe. Padre Celestial, te pedimos que bendigas nuestra humildad. Que no nos creamos más de lo que somos, que reconozcamos que sin ti nada podemos hacer, que demos la gloria a quien corresponde cuando vengan los éxitos, que no busquemos reconocimiento humano, sino tu aprobación. Señor, enséñanos a servir en lo pequeño, en lo que nadie ve, en lo que no recibe aplausos. Que tengamos el corazón de siervo que tenía Jesús, que se humilló a sí mismo tomando forma de siervo. Padre, también te pedimos que nos guardes del orgullo, de la altivez, de la soberbia, que recordemos que el orgullo va antes de la caída, que seamos mansos y humildes de corazón como nuestro Maestro. Dios Todopoderoso, te pedimos que bendigas nuestra generosidad. Que demos con alegría, que compartamos lo que tenemos, que no seamos tacaños, que entendamos que más bienaventurado es dar que recibir. Señor, ayúdanos a ser generosos no solo con dinero, sino también con nuestro tiempo, con nuestros talentos, con nuestro amor. Que veamos las necesidades a nuestro alrededor y actuemos. Que no pasemos de largo como el sacerdote y el levita, sino que seamos como el buen samaritano que se detuvo a ayudar. Padre, te pedimos también que nos protejas de la avaricia, del amor al dinero, del egoísmo, que no acumulemos tesoros en la tierra donde la polilla y el orín corrompen, sino en el cielo donde nada se pierde. Señor Jesús, te pedimos que bendigas nuestra integridad. Que seamos personas de palabra, que nuestro sí sea sí y nuestro no sea no. Que actuemos correctamente incluso cuando nadie nos ve. Que tengamos la misma conducta en público y en privado. Ayúdanos a ser honestos en nuestros negocios, fieles en nuestras relaciones, transparentes en nuestras intenciones. Que nuestra reputación sea intachable, no porque seamos perfectos, sino porque somos genuinos. Señor, guárdanos de la hipocresía, de pretender ser lo que no somos, de aparentar una espiritualidad que no vivimos. Que nuestra vida sea un libro abierto que glorifique tu nombre, que cuando la gente nos conozca, conozca algo de ti. Padre, te pedimos que bendigas nuestra gratitud, que tengamos corazones agradecidos en todo tiempo, no solo cuando las cosas van bien. Que aprendamos a dar gracias en toda circunstancia, como nos enseña tu palabra. Que no demos por sentado las bendiciones diarias, la salud, la familia, el alimento, el techo. Señor, ayúdanos a ser agradecidos con las personas también, con nuestros padres, con nuestros maestros, con quienes nos ayudaron a llegar donde estamos. Que expresemos ese agradecimiento, que no lo guardemos solo en el corazón. Padre, te pedimos también que nos libres de la queja, del espíritu de ingratitud, de la actitud negativa que solo ve lo que falta, que seamos como aquel leproso que regresó a dar gracias. Dios de paz, te pedimos que bendigas nuestra capacidad de perdonar. Ayúdanos a soltar las ofensas, a no guardar rencor, a no llevar cuentas del mal recibido.
que entendamos que perdonar no es decir que lo que nos hicieron estuvo bien, sino liberarnos de la cárcel del resentimiento. Señor, hay heridas profundas que solo tú puedes sanar, traiciones que duelen hasta el alma. Te pedimos gracia para perdonar incluso lo imperdonable. Que recordemos cuánto tú nos has perdonado a nosotros, que eso nos motive a perdonar a otros. Padre, también te pedimos que nos ayudes a pedir perdón cuando somos nosotros quienes hemos ofendido. Que tengamos humildad para reconocer nuestros errores, valentía para buscar a quien hemos herido, sinceridad en nuestro arrepentimiento. Señor, te pedimos que bendigas nuestra esperanza. Que no perdamos la esperanza cuando todo parece oscuro, que no nos rindamos cuando las circunstancias dicen que no hay salida. Que nuestra esperanza esté puesta en ti y no en las circunstancias cambiantes. Que sepamos que tú eres Dios de imposibles, que nada es demasiado difícil para ti. Señor, renueva la esperanza de quienes la han perdido, de quienes sienten que ya nada tiene sentido. Recuérdales que mientras hay vida hay esperanza, que tú puedes cambiar cualquier situación en un instante. Padre, te pedimos también que bendigas nuestra expectativa, que esperemos grandes cosas de ti, que creamos que harás maravillas en nuestras vidas, que vivamos en expectativa constante de tu intervención. Padre Celestial, te pedimos que bendigas nuestra alegría, que tengamos alegría que no depende de las circunstancias, gozo que permanece incluso en medio de las pruebas, que entendamos que el gozo del Señor es nuestra fortaleza. Señor, ayúdanos a ser personas alegres, que contagian optimismo, que ven el lado bueno de las cosas, que nuestra alegría sea testimonio de que servimos a un Dios vivo. Padre, restaura la alegría a quienes la han perdido, a quienes están pasando por valles oscuros, que puedan decir como David: devuélveme el gozo de tu salvación, que la alegría vuelva a sus corazones, que la risa vuelva a sus labios, que experimenten que la tristeza puede durar una noche, pero la alegría viene por la mañana. Dios Todopoderoso, te pedimos que bendigas nuestra valentía, que no tengamos miedo de defender lo correcto, de hablar cuando debemos hablar, de actuar cuando debemos actuar, que seamos valientes para vivir nuestra fe públicamente, sin avergonzarnos del Evangelio. Señor, da valentía especial a quienes están siendo perseguidos por tu causa, a quienes sufren por ser cristianos, que no nieguen tu nombre, que permanezcan firmes incluso ante la amenaza. Padre, también te pedimos que nos des valentía para cambiar lo que debe cambiar en nuestras vidas. Hay hábitos que debemos romper, relaciones que debemos terminar, decisiones difíciles que debemos tomar. Danos el valor de hacer lo correcto aunque sea difícil. Señor Jesús, te pedimos que bendigas nuestra comunión contigo, que pasemos tiempo de calidad en tu presencia, que busquemos tu rostro no solo cuando necesitamos algo, que nuestra relación contigo sea lo más importante en nuestras vidas. Ayúdanos a priorizar ese tiempo, a protegerlo de las distracciones, a valorarlo sobre cualquier otra actividad. Señor, enséñanos a orar efectivamente, a estudiar tu palabra profundamente, a adorarte sinceramente. Que nuestro tiempo devocional no sea rutina religiosa, sino encuentro genuino. Padre, también te pedimos que bendigas nuestra comunión con otros creyentes, que tengamos una familia espiritual donde somos amados, conocidos, cuidados. Que no intentemos vivir la fe en soledad, que entendamos que necesitamos el cuerpo de Cristo. Padre, te pedimos que bendigas nuestro testimonio, que nuestra vida predique más fuerte que nuestras palabras, que la gente vea a Cristo en nosotros, que seamos cartas vivas leídas por todos los hombres. Señor, ayúdanos a ser sal y luz en este mundo, a marcar diferencia donde quiera que estemos.
Que nuestro carácter sea irreprochable, que nuestra conducta sea santa, que nuestro amor sea genuino. Padre, te pedimos también que nos uses para llevar almas a tus pies, que tengamos pasión por los perdidos, urgencia por compartir el Evangelio. Danos oportunidades de hablar de ti, palabras correctas para cada situación, valentía para no callar cuando debemos hablar, que muchos conozcan a Cristo a través de nuestro testimonio. Dios de amor, te pedimos que bendigas nuestro propósito, que descubramos para qué nos creaste, cuál es nuestro llamado, qué quieres que hagamos con nuestras vidas. Señor, no queremos llegar al final de nuestros días sin haber cumplido tu propósito. Revela tu plan, muéstranos el camino, guíanos paso a paso. Ayúdanos a no desperdiciar nuestra vida en cosas que no tienen valor eterno. Que invirtamos nuestro tiempo, nuestros talentos, nuestros recursos en lo que realmente importa. Padre, también te pedimos que nos ayudes a cumplir ese propósito. Da provisión para lo que nos has llamado a hacer, conexiones divinas con las personas correctas, puertas abiertas en el momento perfecto, que al final podamos decir como Jesús: consumado es, he acabado la obra que me diste que hiciera. Señor, te pedimos que bendigas nuestra eternidad, que vivamos con conciencia eterna, que tomemos decisiones pensando en el cielo. Ayúdanos a acumular tesoros en el cielo, a invertir en lo eterno, que no nos aferremos a las cosas temporales que pronto pasarán. Señor, te pedimos que cuando termine nuestra vida terrenal, podamos estar contigo en el paraíso. Que escuchemos: bien hecho, siervo bueno y fiel. Prepara nuestros corazones para ese día que no nos tome por sorpresa. Padre, también te pedimos por nuestros seres queridos que no te conocen, que vengan a tus pies antes de que sea tarde, que acepten tu salvación, que tengamos la alegría de encontrarnos con ellos en el cielo. Padre Celestial, concluimos esta oración con corazones llenos de gratitud. Gracias por este nuevo día, por esta oportunidad de hablar contigo, por escuchar nuestras peticiones. Gracias por tu amor inagotable, por tu fidelidad que nunca falla, por tu misericordia que se renueva cada mañana. Señor, que este día sea diferente porque empezó en tu presencia. Que cada paso que demos sea guiado por ti, que cada palabra que hablemos te glorifique, que cada acción que hagamos refleje tu amor. Cúbrenos con tu sangre preciosa, rodéanos con tu favor como con un escudo. Que tu presencia vaya con nosotros a donde vayamos, que tu paz guarde nuestros corazones y pensamientos. En el nombre poderoso y maravilloso de nuestro Señor Jesucristo, oramos. Amén. Recuerda que cada mañana es una nueva oportunidad para comenzar en la presencia del Señor. No empieces tu día sin hablar con Dios. Tu corazón necesita este encuentro diario, esta comunión constante, esta conexión vital con aquel que te ama más de lo que puedes imaginar. Que la bendición del Señor Jesucristo esté sobre tu vida en este día y siempre. Que su rostro resplandezca sobre ti y tenga de ti misericordia. Que el Señor alce sobre ti su rostro y ponga en ti paz. Que el amor del Padre te abrace, que la gracia de Jesús te salve y que el poder del Espíritu Santo te guíe en cada momento. Ve en paz, sabiendo que Dios va contigo. Amén y amén.